Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Mujlis Shura, San Marha Mujlis Shura gurupor izzatdar murubbi hozorot, alem ulama sáf ókkol, Rohingya koum ókkol, mozlum mar fuain ól, mozlum boinaindor báiyain ókkol. Hás gorí duniyair ze dun ze ze kunot mazé asé, nizor hókolla mehénnot gorér, nizor wotonolla mehénnot ókkol gorér. Onora bekkúnor beci beci cúkuriya. Mui uggúa onorar koumor bútottun uggúa mozlum mar fua. Aziya 13 tarík 12 mac 2019, 12 tarík 12 mac 2019 foijjonto ICJ kuthor mazé añárar mozlumor kessú zulum háiye de híyanor kessú mamala soille, ektebar soille, rezalt aijjó honó bair no. Beci foóñille ere alhamdulillah añárar koum fas óibo de héndilla ekkán acá boroca fura koume. Duniyaittú, yani duniyaittún gontúle ere fas óibo de héndilla mikká ekkán hár ki acá boroca gorér. Honó gorér, zedún boni Adomor fuaindor nosolor torfottún dine Islam mane de hítara, ya gair Islamor mazé zedún asé, Buddhist ókkol, Mog, Borma, Hindu, Keccan, Kaiyang, Kiristan, Yohudi, Nasara, yani zedún asé, hídune zinottú insaniyot asé, hítara kessú báfa sinta gorédde, rezalt Rohingya torfottún gontúle ere fas óibo de héndilla báfa sinta gorér, híyanolla tarái kucíc goijjé. Zedún añárar maa boinainde dua goijjé, zedukkún añárar moidani báiyainde mehénnot goijjé, zedukkún añárar lidar ókkole mehénnot goijjé, tarár cúkuriya. Sobse beci cúkuriya de Allah Rahman Rahimor, Allaye añára mozlum koum dhak maille no mater de héndilla, añára dhak no fúner de héndilla obostár mazé, ICJ kuthor mazé añáralla kessú koum uggúa añáratte asé de, Rohingya hoó de uggúa koum asé de, híyan loiyaré ítara taskara ókkol goijjé boro adalotor mazé, yián beci beci cúkuriya. Toh hotá óilde mor mozlum koumor fuain, mozlum mar fuain ókkol, zine nizor wotonolla, nizor hókolla, hár woktot mazé nizor cántire ek saide eriyaré, fura koumor cánti loiyaré, personally cánti ek saide eri fura koumor cántilla buli báfa sinta gorór, Allaye onoráre jazaye háir douk. Toi ICJ kuthor mazé ekkán ektebar héndilla soille añárar koumor rezalt incáallah bála bair óibo. Wokto híbar mazé añárar koumor bútore uggúa ektebar soille diya, onora hás goríyaré gour goijjó, goillé onora híyanor mazé kessú hoiyaré no aiyó. Hé hísafe mui yián hoibolla somodde mor baf báiyain ókkol, zedún dec bidecor mazé asó. Aijja añárar koumor uore zulum óiye de, añárar maa boinain bolotkar óiye de, añárare decóttu bedohól gorí diye de, añára dec bidecor mazé endilla zilloti hálotor mazé así de, yiánoré fura duniyair boni Adomor bic zedún asé, edúne gour goijjé, dui thénga zedún asé, insán zati zedún asé, hedúne gour goríyaré báfa sinta goijjé, ICJ kuthor mazé giyóre hoto decór maincé, ya Yohudi Nasara ók, ya dine Islam ók, bekkúne añárar koumor zulum yián loiyaré óit fare, ze ze dórmo mane hé dórmottú maiggé falla. Ar zeddúr fare héddur nize kucíc goijjé. Wokto ibár mazé mor báiyain, mui onoráre uán hoitó somodde. Onorá ziyán ekkán ere añárar koumor bútottún Rohingya awaz diyaré, Rohingyar fuain buli hoi, lamba thaim lóti zedún ektelafi goríyaré aiccíl, kiyólla hére bout dhíla torika loiyaré ektelafi goijjíl, onorá zano behétor, mui onoráttu ere hom zanileyó, onoráttu fúinnom de hísafe, ere bicí manúic ektelafi goijjé, kiyólla añára lamba thaim lóti dec bidecor mazé ói giyói. Añára azazi hoó de yián ki hoói no fari, gulami hoó de híyanor mazé, hár woktot mazé añára mumikká kodom boçár mazé así, ze ziyót así, ammá gulamir mazé así. Hé hísafe gulami hálotor mazé kessú zodi zuraiyé héng hoódde óile, héndilla hodún manúic asé. Añárattún yiánottí aró ze ziyánot asé eriya, híyanottí aró azazi arekkán no faiyúm falla. Gorur kúcot mazé benge zeén zindigi goré, yián duniyai falla héen taré. Héndilla añárattú ze ziyánot mazé asé gulami hálotor mazé, híyan duniyai falla, híyan zindigi falla, híyattí aró zindigi ar nái falla. Hé hálotor mazé hodún báfa sinta gorédde hodún manúic asé. Te hítara hodún añára Arkanor zobinor mazé za foredde óile añárar has karbar, bisnis wagaira iín bekkún felaiyaré za gorí falla, hé torikar hodún ektelafi goijjíl de asé, onorá hoi faro. Híya baade lamba thaim lóti koumor ham gorér buli hoiyaré ekkán ham hoó de yián ki hoiyó no fare. Hé halotot mazé hodún ham hoóde híin, añár matidde híin, añára boiyaré sóol haidde híin, ham falla héng hoiyaré hodún báfa sinta goijjíl. Toi sóolor wokto híyan, sóol hái no faribó de híyanolla hodún ó, 10 zon 20 zon boiyaré koumor nam besiyaré sóol hái no faribó de híyanolla yó ekkán ektelaf goijjíl de asé. Koumolla buli hoiyaré nam zuraibólla buli añára moidanor mazé ham goijjúm, nam zuraibólla héen hoiyaré hodún ektelaf goijjé de asé. Lamba thaim mehénnot goijjé, zoonot mazé kamiyab no, Allaye kamiyab hítarar át mazé no raké de hísafe. Héndilla manúic hodún añára kalla no, ar hodún kalla kamiyabir rastar mazé zar héen hoi hodún ektelaf goijjé de asé, onora hár torikar ektelaf goijjé de manúic asé. Hér bútore ziín bála maincór fuain ain, ziín akhlak ola maincór fuain ain, ziín imani gairot raké de héndilla maincór fuain ain, ziínottú Ruáingalla dorot asé de héndilla hodún fuain ain, híin 12 tarík, 10 tarík lóti, 12 mac 10 tarík, 12 mac 12 tarík, e tin dinor bútore onora añára forók gorí faijjí falla héndilla hoitó mone hoór amottún. Kiyólla hoódde óile, etodin foijjonto Ruáingga zuban no buzé, dine Islam ki hoiyé de yián no buzé, ocubida nái. Duniyai duniyai hái hái gorí gorí aró accíl de héndilla hodún ektelaf goijjé de hodún manúic asé. Aijja duniyair ekkán boro kuúrot mazé Ruáingga hoóde híba ki koum de yiáno foriso diyé, ARSA hoóde híba. ARSA hoóde híba Bormar dalal óine no. Etodin foijjonto añárar koumor bútottún hodún Ruáingga zubanor fitnabas munafiki goijjé de héndilla hodún maincé ARSA hoóde híba Bormaye banaiyé de, ARSA hoóde híba Bormar dalal de, héndilla hodún nauzubillah hotábattára hoóil. Mogor aijja Borma hókumotor, Borma fura hókumot híbaye, zalem hókumot híbaye, hás gorí Aung San Suu Kyi hoóde híbaye, céraf bana basibálla ekkán rasta tuwail de, ekkán rasta accíl de ARSAre bazai diyére. Híyanot mazé duniyair boro boro kuúrot, boro kuút híyanot mazé boro boro joc ókkole, boro boro ukil ókkole céraf bana ARSA hoóde híba loiyaré bazai no dis, híba difayi goijjé de forottún tui zulum gorí baade bordac no gorí. Héen hoiyaré fura duniyair muúntu ekkán dolil di félaiyé de abostát mazé. Wokto híyanot mazé ze manúiccín añárar koumor bútottún, kulasa hotá óiye de mor báiyain, ze manúiccín mozlum marfua buli hoói, Ruáingga buli hoiyaré tin din híyanot mazé, 10 tarík lóti 12 tarík foijjonto tin din híyanot mazé ze manúiccíne onora ziínoré fua bái buzí no faribá, ze maiye fua híbaré fua buzí no faribó, híyan aijja ehtebarat mazé aijja rezal baáir, onora asóle rezal híyan soó. Maattíyo saibar ekkán wokto aiccé, báiyaindittíyo saibar ekkán wokto aiccé, boinaindittíyo saibar ekkán wokto aiccé, rezal baáir ói giyé goi. Hondilla héen hoódde óile 12 tarík, 10 tarík lóti 12 tarík foijjonto ze manúiccíne ektelafi goijjé, ze manúiccíne duan mazé cámil no óiyaré, duan mazé cámil no óiyaré ze manúiccín ektelafir mazé lagi giyé goi. Hér mazé ze manúiccíne ARSAr fisali laiggé, ze manúiccíne Borma hókumotor Aung San Suu Kyir dalal boinné, itará wokto ibár mazé zeto mazé Allar hañsé foriyadot mazé no foóñse, ARSA hoóde híba añárar koumor bútottún ódede mozlum marfuaindor bútottún goloti de sóiye añára iín age ek sáide rakí, ehón fura duniyair adalot, ziyán boro adalot asé, yíanor mazé fáislanama ki aiyér, yíanolla añárattú Allar hañsé ruju ówa forer, yíanolla añárattú nizor koumorore sapotot mazé lama forer, yíanore ze no buzíyaré ARSAr ektelafi goijjé, ibá duniyai ofát óile ar no bodolibó falla, Allarottún ibár hédayot hoóde híyan ibáre no dibó falla, ibár Allar ekkán boro sáza ziyán asé yían dibó de falla. Héen ódde óile onoráttu buzí fara foredde, añáráttu buzí fara foredde, añárar maa boinaindottu buzí fara foredde, ze manúiccín abadul abadolla no bodolibó, hé manúiccín 10 tarík lóti 12 tarík foijjonto hítarar rezal baáir ói giyé goi falla, héen hoitó mone hoór. Kiyólla Yohúdi Nasara foijjonto añárar koumolla mozlum koum iín duk faiyé de, añárar maa boinain bolotkar óiye de, híyanolla afsúsor mazé lami giyé goi, tarár dórmor mazé át tuliyaré magat, hítara duniyaittún ze hókkan saái farer, añárálla hók híyanolla buli hoiyaré duniyair ruçot mazé lamiyaré, adalotor mazé hítara Facebookot, WhatsAppot, Twitterot hítara komon ókkol goijjé. Añárar koume Borma hókumotor héça hottú ziíne komon goijjé de asé, ziíne eré nizor koumor bútore duwa duru cúri diyaré, gurúfor mazé ektelafi lamaiyé, iín bodoliyaré aibár honó ekkán rasta nái. Hás gorí, zedúkkun báiyain moidanot mazé takriban héndilla manúic ókkol loffa giyé e tin dinot mazé, e tin dinot mazé duwat edde báiyaindor hál halot ókkol saá giyé diriya. Zedún kessú báiyain zoñlot mazé 10 bosór, 15 bosór mehénnot goijjé, hítarar ekkán komon diyar murobbi ókkole rasta dahái diyar tour torika loiyaré tarár mehénnot zaya ói giyé goi. Toi manúic hínor bútore yó kessú maincé buzí faijjé dé 10 tarík lóti 12 taríkot foijjonto hítara buzíyaré aijja e hammán ARSA ye zodi nogoittó, añárattú endilla filluka hái fán goríyaré asté asté kútta kúttaré fura koum fúrai zaitói. Eto boro adalot yíanor mazé zaiyaré Ruáingga hodóggua koum asé, tui bicí lamba thaim lóti zulum goijjós, eén hoiyaré Borma hókumotoré zolil gorí de héndilla beizzuti goríyaré tui zalem héen hoiyaré ekkán sábut gorí nofaittó zodi ARSA ye ham yían nogoittó. Héndilla húdum moidanor filiyaré yó awas ókkol dede héndilla asé. Bicí bicí cúkuriya bái, endilla buzí faijjé de yíanolla. Toi okto ibár mazé zetará nobuzé, ín óilde boro, añárar bútore, koumor bútore hodún boro dalal. Endilla hodún koumor hodún mozlumor bútottún boro hodún zalem, boro fillukin, itará honódin bála ói nofaribó. Yá fañs zon ók, yá 10 zon ók, yá 20 zon ók, e manúic ínoré buzáile nobuzíbo de héndilla óit fare. E manúic ínoré endilla holom loiyaré Ruáingar ze ze durot fai hé durot mazé manúic ínor baf, maa, egana, guccí, itará hon hándanor ín bekkún lekí, itaráre Ruáingalla, Ruáingar historir mazé anewala nosololla 5000 bosór, 500 bosór ínolla buliyaré lekí oron saá de héndilla koumor bútottún ín dahá zar. Abdur Razak Amerikar nationality loiyé de héen hoóddiya, galor mazé miçá diya fán, galoré ikká de ikká fañsá giya gorédde. Bái híbaré hoóidde, tuñí nizor demak Allaye ziyán diyé híyan estemal gorí faro de, hér bútore héddur kabiliyot tuáñr bútore nái. Tuñí Amerikar nationality lo héen ódde óile tuñí honó bicí boro ham nógoró, tuñí ódde uggúa gulam. Gulam koumor ódde héndilla, gulamir zehanama fit goijjé de héndilla uggúa begairotor bútottún tuñí ódde. Toi tuñí ar ekzonor udáijja demak loiyaré etodin foijjonto soilló, nizam mari táikko. Tuñí Borma hókumotor uggúa fura fura dalal de híyan sábut óiye, kiyólla héen hoódde óile, etodin foijjonto tuñí cúp mari accíla, tuñí tó aijjela de ARSA hoóde híba Borma hókumotor ziín tuáñr baf ain de, tuáñr bái ain de, ziín nobuzé de begairot ókkol asé, hítara hoóil diya, Borma hókumotor de thiañ loiyaré ham goijjé de, Borma hókumotor dalal de, Borma hókumote tuillé de, héen teén hodún hoóil duwa, hítarar gín fúniyaré, tuñí aidé orijinal, ebbere orijinal Borma hókumotor dalal, tuñí Yurupot táko, Amerikar mazé táko, ocubida nái, Amerikat tákiyaré yó dalali gorí fare, kiyólla zibár kúnor mazé dalali fitorot asé, híbaye ze honó zagar mazé táiyaré dalali gorí fare. Tuñí ziíne tuáñr zuban loiyaré, ziín Borma hókumotor dalal asé, Ruáingar ducmon asé, hítara Borma hókumotor dalali gorédde, eén de, oón de, héndilla hodún ARSA Borma hókumote tuillé de, héndilla hodún hotábattá hoóile híyan mazé tuñí kúci óiyaré etodin foijjonto accíla diriya, mor buzá eriya. Kúci óiyaré etodin foijjonto accíla de, iín tó Borma hókumote banaiyé héen ódde óile sure sure hálto bái héndilla eriya, tuñí sur buli táizo, etodin girós buli no taró. Kiyólla tuáñre Allaye demak diyé de yían, tuñí orijinal demak íba diya ma borabor diyé, tuñí baró de cina demak bana félaiyó. Buzó né? Asóle Japani demak ottú aró bála demak dil tuáñre, tuñí cina demak banaiyaré tuñí estemal no goró. Tuñí tuáñr sure sure hálto bái, uitará e sure hoór, tuñí e sure fúnor. Fúniyaré tuñí Bormar tú banaiyé de héen buli táizila. Aijja zettór mazé aiccí ze kuçor mazé tuáñr maa cúcittún, zettór mazé turgula falda forer, cokól zettót hala ói giyé goi. ARSAre diyaré zettór mazé basitó saiyé, basi no fare. Tuáñttú furani etodin bade bairé diya, noóile tuáñttú etodin age furani no accíl, to etodin tuñí ódde bolor tole ódde giya diyaré baijjaila de. Buzó né? Te hotálla tuñí óilde uggúa begairotor bútottún, tuáñtte honó héddur gairot tairot asé de héndilla yó no, tuñí uggúa mani bicí uggúa hálka demak ola insánor bútottún, tuáñtte honó héddur demak asé de híyanoré tuñí estemal no goró. To etodin foijjonto Allar hókum, Allar nobir torika loiyaré héndilla zodi buzíto no soó de héen ódde óile, ICJ kuçor torika loiyaré buzó, ARSA hoóde híba ki de híyan, ARSA hoóde híbaré honikka hótom gorí faribá né no faribá yían, ar zodi ARSA hoóde híba mozbut ói faribó né no faribó yíano buzí faribá, ARSA hoóde híba hát tonzim de yíano buzí faijjó, ARSA hoóde híbaré Borma hókumote cúciye hondilla dhoora ne no dhoora yíano buzí faijjó, ARSA hoóde híba Aung San Suu Kyi lla Borma hókumotolla ki dabai de yíano buzí faijjó. To iín bekkún buzí fari baade tuáñra ARSA hoóde híba Ruáinga tonzim de híyan tuáñra etodin Ruáinga zubanor mazé zodi hoódde óile no buzódde héen ódde óile Ingrazi zubanor mazé óit fare. Ehón añárar koumor bútore hás gorí Ruáinga koume Ingrazi zubanor mazé hoilé mottó lidar buli taré de héndilla mikká, kiyólla Ingrazi bicí bodda de hotálla. Asóle Kuranor mazé ziín hoiyé híin zettór mazé tuáñra etodin foijjonto ekin no goró, ektelafi goijjó. Ehón Ingrazir mazé hoiyé de hoiyé, Ingrazir mazé ziyán boro kut asé, híyanor mazé hoiyé de ARSA hoóde híba Ruáingar maar fuain, ARSA hoóde híin Ruáingar uggúa tonzim híba, híba maaré bolotkar goillé fuattú difa gorá foré de híyanor zimmadari adai gorédde. Héen ódde óile híbaré aijjó hóraf no hoó, muúntiyo no hoibó, maaré bolotkar goillé fuattú tíya foré de híyan hár kanunor mazé asé, hár dórmor mazé asé, hé hísafe ICJ kuçor mazé hoiyé, mogor híbaré hosúr bon no hoó. To hé hísafe ARSA hoóde híba tuáñra mithaito sailé no mithibó de híyan tuáñra yó hoi faijjó, mogor etodin Allaye ARSA hoóde híba eklasor sáte moidanot laimé de híyanolla. To híyanolla Allaye zeto to muúmikká boçádde baade, izzot dedde baade, bezzoti no gorér. aijja eto boro aijja ze kuthot mazé zaiyaré ARSA nam dóijje de hér Aung San Suu Kyi bezziti óiye, mogor ARSAr hoóde híyan nam aró bulondi mazé foóñsaiye Allaye. Yián loiyaré Allaye tuáñrare ziyán ekkán niyamot diyé, Allaye januaroré yó de demak hoóde híyan niyamot diyíl, mogor híyan januaror demak de hotálla, hítara híyanore bála gorí estemal gorí no fare, óde de zile lekiyaré, gale lekiyaré, héngorí há fore, áte dóri há fore de híyan héddur no zane, ítarare januaror demak diyé, mogor tuáñrare insánor demak ziyán diyé, híyan boro niyamot demak, híyanore zodi dine Islamor héçahottún, dine Islamor héçahottú etodin hoiyé de tuáñra biccác no zode óile, ya ICJ kuthor mazé tuáñrar bafain de, tuáñrar maye bekkúne hoiyé de ARSA hoóde híba Borma hókumotor mukálef, Aung San Suu Kyi ttú zedún furani biyaram óiye híin ARSAlla buli óiye de, mogor furani biyaramor híyanor dabai híyan ICJ kuthóttu no de híbare, yiánoré tuáñra buzíyaré zodi ektala bútore homi zaiyó faror héng hoódde óile, yián tuáñralla duniyait ekkán behétor óibo, akérator mazé Allar dorbaror mazé ekkán ajor faiba. Ar kessú bái yián tin dinor mazé ziíne tuáñra ektalabi goijjó, tuáñra bodoli no faribá de híyanor tazik. Allar ottu tuáñrare cáyed mari diyé falla. Toi mor hoóar mazé goloti óile maf gorí diyó, ze bái yián mozlumor maar fuain boniyaré zindigi gorór hítara, ziín zalem boniyaré mozlumor nam diyaré solor, tuáñra mor hotá hín fúniyaré, tuáñrar personally lombor goiyé diyó, ar more tuáñra add goríyaré zodi hásoma loi zaiyaré, ya tuáñra group bani loi zaiyaré, juab sual gora foredde óile mor loiyaré gorí faribá tuáñra. Hás gorí more sinó tuáñra. Assalamu alaikum. Yá baade Borma ere hodún koum endilla dahá giyé de, 10 tarík lóti 12 tarík foijjonto endilla hodún dahá giyé de. ARSA hoóde híbare aijja 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór attack gorí ar añára do kessú gorí no faillám. Ar koumor nozoriya yó bodoli no faillám. Koumor nozoriya yó bodoli no faillám, añára yó attack gorí kessú gorí no faillám, ARSA hoóde híba. Tó begairot iíne buzíyo no fare de ARSA hoóde híba ki? ARSA hoóde híba zodi Borma hókumote zodi eto boro kuthot mazé, ICJ kuthot mazé, fura duniyair muúntun cerof zodi ARSAr namman diyaré zodi ARSAye añáráre maijjé de, dóijje de, ekkuare 30cán, 32cán gáñthi maijjé de, añárar edún military ókkol maijjé de, híyanolla buli añárattú gorá foijjé de, héng hoi zodi ARSAre diyaré basibólla saáddo héen dóile, Borma hókumote ekkán target raikké de cerof bana ARSAr namman diyaré, ARSAye zulum goijjé héng hoiyaré basibólla saár héng hoódde óile, ARSA hoóde híba tuáñra social media ma fitna goríyaré háthai faribá de héndilla do no falla híyantu tuáñrattú buzá foittó. Mogor e 10 din, e 3 din inor mazé buzí faijjí de, kessú báiyain. Báiyain, hotí de corom lager baade Rohingya zuban zane, mozlum maar fuain zalem ói giyé de. Itará cerof bana adalotor mazé fura koume hók no faile no fuk. Itarar moksod accíl de kessú maincór. Fura koum tobahi ói zaile zoggói, tobahi rastar mazé zeto mazé asé, abadi óibolla, abad óibolla zeto mazé ARSAye mehénnot gorér, ehón ARSAr mehénnot yián kamiyab no ók, fura koum tobahi ói zoggói, añára ziyán 2 bosór, 3 bosór fitna gorí ar aiccí, añárar gán sóiyi ók, fura koum tobah ói zoggói, ARSA hosúr bon thík ók. Fura duniyair muúntun endilla hoi ar hodún bafa sinta gorí ar aiccíl de manúic híine ektalabir mazé hé 3 din duattún háthiyaré ektalabir mazé cámil óiyaré aiccíl de báiyain ói de híin híin. Hér kessú demak estemal gorí no fare de, Allar niyamot estemal gorí no fare de, udaijja demak loiyaré hotábattára hoóde hodún manúic asé, hér bútore Abdur Razak buli hoiyaré uggúa ziba ere miçá háiye fán gorí, galor mazé miçá baijje fán gorí ar ya.